You feel say gospel artists suppose dey collect money, logistics, performing costs, and even separate bonuses wey dey attract a big musician when it comes to gospel? You feel say they suppose actually collect money for performance? Papi, this thing wey you ask me now, e dey very, very, very tricky. But I go answer you based on, and everything wey I say na my own opinion. I no dey impose am on anybody. So e no dey compulsory for you to agree with me or not. Na my opinion I dey state here. God himself don give everybody unique talent. You understand? Everybody for this life, God don give us our own unique talent. Some people na music level, some people sabi advice, some na counseling, some na preachers. You understand? Some dey very good with the word. If they talk to you about the word of God like this, you go dey very, very convinced. If your heart no strong, it will convince you. Some dey hold microphone like this, everywhere go tear. Some, if they sit you down, you carry your problem come meet them. They sit you down, they give you advice, counsel you. You go go house lighter than you come. You understand? I believe this one. I believe the thing they talk because the girl wey I follow house na choir too from church. Her singing took me to her ministry. Oh, sorry, to her house. Christ. Sorry, to her domot. Go on, go on, please. So Go on. they call that one unique abilities and talents wey God don give all of us, right? Now, these talents na for what? Na to glorify God. Yes. To work for am, abi? And also Draw for your muscles, yeah, draw win muscles, and muscles. also for yourself. Yes. You understand? So whenever I hear people talk about say, na gospel singer, why you go dey charge? Why you go dey do this one? E come dey make me dey think say I no understand. These are people wey get the talent, they dey sing. How you expect them to chop? Because na wetin their work be that, their full-time job be that. How birds in the air dey chop? God will provide now. There are ways God can provide. God go provide. Papito, make we tell ourselves the truth. The same people wey dey talk say why gospel singer go charge, na the same people wey no mind to pay gate fee, abi ticket money for a Davido, for a Wizkid, for a Burna Boy, for an Asake. They dey pay pastor to come preach for a certain location. Most pastors are on salary. No. And sometimes they dey call am honorarium. I mean, honorarium. Yes, I get the word. Yes. If you go, they honor you. They give you something for coming. So you go tell me say make the person no collect. Thank you. I like thank you for coming. Thank you for coming. Than make you put a fee. From a charge. To maintain that song wey you dey hear the person come sing. No be studio the person dey go sing to record the song. The person record the song finish, put am out there. You like am, you dey enjoy am. The person put in effort. The person no dey pay band. The person no dey pay musical artists wey dey work for am. The person no dey pay the setup and everything for the song to come out, the finished product wey you dey hear. The talent dey there wey God don give am. But now, as a man, you come work on the talent through God wey dey strengthen you, because in everything, we no go comot God factor inside. But the finished product wey you dey hear, wey be the song wey dey come out, wey everybody dey, oh, to excess love, oh, everybody sing am. Nathaniel Bassey go come, blow trumpet, everybody go happy, sing am. No be money dey go into producing that finished work of art, wey be the music wey we dey like and dey enjoy. So now, So na hand, na the finished product just fall from heaven. Bwa, the person pick am like this, like manna, wham, carry am throw for people. Bwa, everybody catch am. You dey make one mistake. What be You dey compare the two worlds together. What be the words I dey compare? The secular world and the gospel world. Tell me, tell me. Let me make I underline your mistake. Underline am for me. If, for example, now you give me a charge, and then your charge now dey too expensive for me to pay, right? I will go ask you a question. Which one dey more important for you? Shey na God ministry abi your pay? Because in secular world, na money. Music in the secular world is strictly business. Can you say the same in your gospel arena? If you give me a charge now, I no fit pay that charge. Which one you go sacrifice, on the altar of business or on the altar of ministering your gospel and winning souls for Christ? Papito. No, I just dey realistic. Wait, wait, wait. For example, now, if you dey charge 5 million naira per show, I no get 5 million naira. I take thanks for coming. Honorarium, wey we talk about. Wey you talk about. You no go see. Make I tell you something. You no go force a person to accept. If you call, For example, I no wan use any artist name, make people no come talk say Ada say so artist dey charge so so amount. But for example, if you make I use you now, Papito, say you be gospel artist. If I call you now, Papito, as a gospel artist to come minister for my event or for my program, and you tell me say your charge na 5 million naira. If I no get 5 million, I no go force you to accept am by giving you conditions of, are you doing it on the altar of the, as you take put am, are you going to sacrifice the altar of God as against the money wey you wan collect? No, it is not my call to let you. So who go perform, who go perform the event? It's not my call to guilt trip you. Who go perform for the event? Because all of us na children of God and we understand the scriptures. So if I no get the 5 million naira, I go. There's so many gospel artists and according to their levels and according to their grace. You know that Nathaniel Bassey performed for Donald Trump inauguration. Yes. Something, something. You think they didn't pay him? I don't know whether they pay him. I don't know the arrangements. I no go talk anything about that one. In arrangement with the whole performing for the prayer, Donald Trump prayer, this thing. I don't know the arrangement, so I no go talk about that one. But I dey talk about based on wetin we dey see for this part of our world here. So say if you dey call a gospel artist to come, who have choristers who are from the foundation, they don pump am for their head that they are in service to God. Okay. Start to dey monetize their performance. You think that will help them grow? They're growing. Well, you notice that will, you know, say, let me make I explain to you. The agenda for ministry for gospel, e dey different from secular. The agenda na to sell the word of God, win souls. So wetin be the agenda for secular? To make money? Na simple na, na record label, na business. Na business, abi? Na that two different worlds. Then for the ones for gospel na to win souls. Na to win souls, yes na. You know, don't forget say most of these gospel artists no get anything wey they dey do aside this song wey they dey sing. They fit support them now. Who be the people wey go support them? No be say they go put charge for. Why una dey talk as if say una no dey face reality? We're speaking reality here. You can support them. Which one we go put? Who be the people wey go support them? You go dey put charge. Say if you talk. No, no, no. You can support them now. Person na gospel artist. E dey sing song. E dey go studio record song. A Davido go enter studio record song. A Nathaniel Bassey go enter studio record song. The difference between these two people say Nathaniel Bassey's song dey glorify God. The words, the lyrics, the everything about the song na to glorify God. Are you saying Davido is singing for the devil? I no dey say Davido dey sing for devil. Devil, wait now, wait now. A Davido song, they no fit play am inside church. You know wetin I mean? Why? Who tell you that one? Papi, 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 stop, abeg. Stop. 30 BG. Stop. Can you hear what she's saying? The church where you dey go, they dey play Davido song inside? What, repeat your question. Go in teacher again. Repeat your question now. Ah, repeat your question. The church where you dey go, they dey play Davido song inside. So you go church on a Sunday morning, and you enter, pastor say, "Fem." If you like, you don't dey talk too much. Exactly. Pastor say, "Fem." It depends on the pastor can be talking to the devil. Devil can be speaking to you, and he can direct. And they talk about say pastor choir ministration come up, they wan sing. Praise and worship dey go on. Pastor wan sing before he start to dey minister, he start to dey sing a Davido, a Wizkid song. E no dey possible now. But Davido dey perform. So make we, that one na Pastor Tobi and Davido. I don't have, I no get. I see. I dey like to talk about things wey I dey see. I talk. I say for this world leaders and influencers. I dey say for this part of our world, Pastor Tobi church no dey for Nigeria. So na him Pastor Tobi and Davido know the arrangement. Okay. For this our Nigeria wey we dey, I never hear, I never see a church where secular they sing secular music as their normal this thing. I never see. So I talk about the ones wey I don see. You understand? So make we talk. If we dey talk, I dey like make we talk about, make we talk reality, because the thing dey vex when I dey hear people dey talk say na gospel artist, you no supposed to collect charge. If person tell you say in charge, the person tell you, just like when you call an MC to MC an event for you. All na to make your event bubble. All na to make your guests feel, enjoy the goal of the MC is to entertain people. This one is to entertain God. We cannot compare God to humans, but na the same thing they try to achieve. What happens to the normal orthodox statement, "Your reward is in heaven"? Really? What happens to seeking the kingdom of God first and leaving other things behind? And now, because now I will bless the works of your hand. In other ways, wetin be the works of their hand? They can bless you other ways. No, no be say go dey cut. I will bless the works of your hand. Wetin be the works of the gospel singer hand? As you sit down for this radio here, yes, dey talk to people. Yes. People dey listen to you. Yes. In fact, this our backyard. Yes. God don give you the talent say if you talk to person, you call, you be the middleman between cases. Try solve case. You know say na talent be that. Yeah, yes, na gift. Wait na. Na gift. No be to glorify God. The way wey you wan put am, make I follow the way wey you dey put am. No be to glorify God and to help people. So why you dey collect salary? Underlining glorify God. Comot that one. Na for wetin na? Hold on. Our backyard. I go categorize am as service to humanity. Service to humanity. When you dey serve humanity, you dey serve God, right? That one dey. But when you say ultimately to glorify God, when glorify God dey different to serving humanity. Hold on. Glorifying God means, hold on, you wan make I dey head, hold on, I dey here. You wan make him head dey swell. You wan do things to make God head dey swell. You understand? So it involves praise, worship, preaching, you know, prayers. These are things, speaking in tongues. These are things that glorify God. And in the heavenlies, dem dey honor am. Holy, holy are you, Lord God Almighty. All this is holy, holy, all this is they talk. No, hold on. So for here, Baka, we dey say holy, holy are you, Lord God Almighty. We no need talk holy, holy. I dey try to tell you say, for the fact say we fit sit down here and we talk and people dey listen to us and we talk, people dey take am serious. We dey try to solve cases. We talk to the other party, talk to this party. Na service to humanity. Na still talent wey God don. So why collect salary for it? Na still, you call am, na still talent. No, the basis for this one na employment status. Papi, I don talk am. Until one gospel singer go come outside chop sand, na that time go know say na service to God. The status for gospel singing na to glorify God. Because na hand. Because now everything when him backup singer sing finish, backup singer sing finish, you go tell them thank you, it's service to God. Make una dey go una house. Or when the studio wey him take, when the studio, na that support wey you dey talk na dey pepper me, because wetin be the support wey you dey talk about? Transport fares, you know, small chops. And then una go see them for street tomorrow, you dey trek. Then I come say, hey, transport fare, they can't trek now. Come out there. Give them transport, they cannot fit dey trek now. No be Nathaniel Bassey be that. Omo, you know say today I stand for bus stop, Oshodi bus stop. Nathaniel Bassey na him stand beside me. Omo, that guy no get levels. Na still I go still rubbish them, rubbish the anointing, rubbish the talent wey dey their head. But this God say make una dey live modest life, na humble life. No, the life wey dey live no be modest. Wetin be your definition of modest? You dey work for here, no be to live the modest life wey you dey talk about. Say na gospel radio station be this. Which one be, It's not about gospel. Employment opportunities. It's not about gospel radio station. All of us, whether we like am or not, we dey work towards the same goal, but we dey give am different names and different titles. Whether we like am or not, because so the way you wake up, the way you wake up in the morning. Our Abaka should glorify God. Wait now. Oya, make una give tithe. The way you wake up in the morning, Papito, the way you wake up in the morning, dress, dey come Baka show. Na so a Mercy Chinwo, a Judy K, a whoever, whoever go wake up in the morning, dey rush, dey go studio to go produce a song. Wey be say you go come out tomorrow, everybody go dey say, "Oh, this song sweet oh, I like am." Or if the song no sweet, according to some people, so gospel singing is a job. It's a job now. What are you saying? You like am? Hey, gospel singing no be job. Na wetin? Na hobby. So na employment now. Na hobby. So the open phone line, make our people talk. Make two of us know, because the church go invest time, energy, instrumentalists and choristers to train your voice, equip you with the knowledge of Christ to make you grow and attract more souls to Christ. You go go for back, go monetize am. Wetin you dey talk? Yes, now the church no be from church choristers dey start from. No be the same goal. So those choristers no dey grow? Wetin you dey talk? Na church choristers dey start from. You can grow. When the choristers, you can grow in the same mission. Don't grow outside the goal. You are growing. Una dey outshoot the growth. Go another direction. You of 5 years ago, na the same you now. Answer that question. But I'm not a chorister. Yes, no, I'm not. I no ask whether I be chorister or not. No, yes. You of 5 years ago, na the same you now. No. You dey grow, abi? Yes. And as you dey grow, you dey put value on top yourself, abi? Yes. As you put value on top yourself, you dey weigh am according to wetin you dey do to develop yourself, abi? Let's say, for example, now, before the end of this year, if you do like three or four more courses and you don dey more exposed, you know, you broaden your horizon, you don do a lot of things, you come add more value on top and some more. I don attain this, I don attain this, so my price will go up, abi? So a gospel singer no get the right to do that thing. Because say na chorister from church. You no go put, so person wey go sit down, they go dey train their voice. Different from Bala Blue. Town hall. Make we open for person go sit down dey train voice. Until they chop sand. Oh yeah, I dey hear you. Hello, please give us your offering and tithes, please. This, we are glorifying God here. You say wetin? I go pay am online now. No worry. Now you say you back to glorify God. Babito, me, I support you. I support you. Ah, thank you very much, jare. For me, Yeah. Well, let me. This is how I operate. When you are dealing with God, whatever He tells you to do, do. Do it. Exactly. Na so God don tell am to do. So I don't know about others, so I talk my own. Work with your own calling and ministry. Whatever He says to you to do, do. Bam. God told me to do something. Because everybody lie on top God now. Say God say make I collect money. Now why dey collect money? For free. Okay, how do you test that this is the words of the Lord? Direction from God. Another one, come Sunday school on Sunday. I don tell you say na so God say. Come Sunday school on Sunday. How you go know say na God say make we say this or say that? Come Sunday school. Everybody don dey run, dey hide. Say under that God say, na God say. Come Sunday school. Wow. Then Papito, one last point here for gospel musician wey dey under label. Do you get? If you dey under label, I wan make you know say dem no just get the power to decide say, okay, oh, this thing, oh, na free. A label dey wey dey pumping millions upon millions on their production, on their videos. So when the time, the places where dem dey recoup all those money na from the streaming, do you get? So na for those wey dey under record label. If a company starts now, wey be say they are dishing out in a year, they might spend 90 million on an album to produce, to get all the bands, to shoot videos, to promote. Promotion alone na millions upon millions. So you no go expect. Na why you go see say all these gbas gbos wey you dey hear, na because say e dey pepper their body. Say, ah, after all the money wey I don put, you wan come talk say, or you come dey go behind say no. Everything gats follow due process. Na I want to give it back. See, guy, Papito, right? There is a difference between a professional music artist wey dey build a career out of it, whether secular or gospel, and somebody who is not looking about being a career. It is a calling. It is a ministry. Na that one I dey talk. Nothing you dey talk, Papito. Nothing you dey talk. Nothing. Those people rather than I don define am for us. Two different things. Two different things. Whether gospel or not, there are professional gospel artists building a career. It's different from building a ministry. Oh yeah, even those one wey dey build career. Yeah, those ones wey dey build career. All those ones they can bill, they can charge because they are career musicians. That is them. But for those who has it as a calling and as a ministry, ah, my dear, is different. They can never see it as a career. Chook mouth. Wazobia. 95.1 Wazobia.